Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Steve Nash, hungador di mas edad di NBA cu 40 aña y ta den su ultimo aña di contrato cu Lakers, lo no hunga temporada 24-25 pa motibo di lesion na su lomba. E ganador di dos biaha premio di hungador mas valioso di NBA a lesiona su lomba mientras tabata carga saco di sushi pa tira afo. Nash a bisa: "Mi ta sinti desilusiona cu mi no por logra mi obhetivo, cumpli cu un contrato di 9.7 miyon un aña mas." Ya, tambe haci falta, sigur, sigur, 9.7 miyon ta basta placa. No falta mucho pa tur cos ta cla cu e trabou di pone yerba artificial riba tereno di futbol di Britannia. E soño ta birando realidad. E un soño di un bario completo, manera ta conoci, nos tin ongeveer 8 aña ta traha pa e soño aki, y manera nos tur e soño ta yegando na su punto culminante. Nos ta calcula den 2 siman di tempo e proyecto lo wordo entrega completo. Awor cu yerba ta bota riba dje y falta un parti mas, despues pa yena cu santo y rubber y nos ta cla pa lora bala. Como di cu tres camerin, tambe diferente espacio mas, caminda pa organisa diferente eventonan mas aki na, y tambe e tribuna parti pariba tambe y patras di gol. Osea, mescos nos busca yerba aki na China, anto locual ta bira e tribuna tambe nos busca eynan, unda cu e prijs ta mucho mas economico, bleacher di aluminio, y esey a yega Aruba tambe caba, awor nos ta warda pa termina aki na pa nos cuminsa arma esey. Y berdad, nos ta trahando di tal forma cu tambe cu su kleedkamer nan pa dos team, team A, team B, y e kleedkamer pa locual ta referee nan. Mira parti nan tambe, kier splica televidente cu tin parti nan tambe cu bo ta traha mas cerca aki. Bon, semper nos ta, ora nos traha un proyecto, nos ta pensa con pa mantene e proyecto den futuro. Anto, di forma aki nos ta traha lugar pa organisa fiesta, actividad, anto di forma nos por huur, anto genera financieramente cu nos por mantene, pasobra nos a adelanta cu aki 8, 10 aña y ya aki mester cambia. E tin su garantia, si? E tin su garantia di 10 aña, pero cos ta mustra cu nos tabata train riba dje foi atardi 4 or di anochi, 10 or, kiermen di forma ey su bida lo bira menos, pasobra e lo wordo sumamente hopi usa. Bo ta keda toch contento cu e material cu bo a haya aki, yerba mes artificial? Si, hopi mes. O di ora cu nos a haya e muestra, e ta mustra hopi bon, close to un yerba natural. Y berdad, ora cu el a yega aki, e ta manera cu nan a manda e muestra, kiermen nos ta sumamente satisfecho cu e calidad di yerba. Kiermen nos bisa tur cos a cana bon cu esnan di China, cu bay entrega tur cos aki no. Si, tur cos a cana bon, excepcion, osea, awa yobe un tiki ultimo tempo aki. Bon banda pa no nos mata, no? Otro banda el a tranca trabou un poco, pero algemeen tur cos a cana bon. E aña aki World Tennis Association su 2.500 miembronan representando 92 nacion a competi pa 118 miyon di dollar di prize money den 54 evento y 4 Grand Slam. Billie Jean King ta esun cu a funda World Tennis Association na 1973. E tempo ey tabata 309 mil dollar pa e prome temporada. Awor, e damanan ta gana mescos cu e cabayeronan, ta locual cu King a bringa p'e. Y awor ta contento cu e britanico Andy Murray a busca un dama pa ta su trainer. Esta e frances Amélie Mauresmo, ken ta puntra, ken ta sigui awor? Busca un dama como nan trainer. Wow!